Persoalan fenomena uroe nyoe. Fenomena partai politik ni, di nanggroe nyoe sikar lé. Politik sikar lé. Ka kheueh meunan laju. Nyan pih tanyong, kiban maksud ka kheueh meunan? Karena setiap kemungkaran, geutanyoe geuyue lawan kemungkaran. Paling laéh lawan kemungkaran, hati tidak setuju. Hanjeuet tasetuju. Tapi sebuah kenyataan, tanyoe nyan karena takdir Allah, ridha dengan qada qadar. Ridha dengan qada qadar bukan berarti setuju terjadi. Ridha dengan karena nyan keputusan Allah, tetapi hati tetap ingkar. Ha. Aneuk manyak, aneuk geutanyoe itoh ék lam teumpat ék bayi. Na galak. Cuman na ridha. Karena jih aneuk manyak tu tetap ridha. Ha, ridha adalah hana tapersoalkan, tetapi hana galak teuh tayue atoe. Ha, adak jeuet bèk itoh sit, cuman ka itoh ka kheueh. Ha. Kon hawa keu itoh, meunan cit keunyataan sudah salah, tanyoe ureueng beriman untuk bersikap, untuk geuneuk buktikan lé Allah bak geutanyoe, geutanyoe talaksanakan konsep amar ma'ruf nahi mungkar. Meunyoe ék talawan ngon lidah, ngon lidah. Ék talawan ngon buet, ngon buet. Mandua han ék ka kheueh ngon até. Nyang hanjeuet ka kheueh lagèe nyan laju. Nyan nyang hanjeuet. Ka lham gob bèk lham geutanyoe ka jeuet. Ka han ék tapeutimoh gob bèk lham geutanyoe ka jeuet meunan. Watèe ureueng ka abéh lham-lham nyan, tagrôp geutanyoe tu, alah kamoe eu lham. Tagrôp tanyoe sidroe teuk, oh ha, peurintah peuseulamat droe, nyang keudua peuseulamat ureueng laén, ubé-bé ék. Ék sidroe peuseulamat sidroe, ka glah ngon Allah Taala. Masalah nyang laén ngop, nyan memang ka teupeudie Allah. Tapi tanyoe harus punya sikap. Maka geupeugah lam tauhid, "Wa qudratun, iradatun, wa ghayyarah, ilma, amran wa ilma wa ridha kama sabat." Masalah takdir Allah, masalah wujud kekuasaan Allah, itu berbeda dengan masalah perintah dan larangan. Perintah tetap jalankan, larangan tetap hentikan. Masalah takdir Allah itu tetap terjadi apa yang telah ditakdirkan.